Ipinipresentar kang Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Viva Senyor Santo Cristo! Biyernes gunyan, pasalamat labang kita kay Senyor Santo Cristo asin padagos na manarig magpasumitir sa kagustuhan kan mahal na amang Diyos. Ano man ang kasiributan, ang mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Petsa 9 na ngunyan kan Mayo 2025. Programa ng Tingugan Banwaan na minaimbitar man na mag-iriba-iba kita sa ng 10:30 nin udto. Mainit ngunyan ang panahon. Diretso ang kampanya sundo pang Sabado. Fetsa Gis sa aga. Magiging katuwang tadyan sa luwas ang News Team and Mega Force Patrol. Pading Jimmy, kumpadring Al, kumpadring Jomar. Ang sanguyang Field Commander si Pading Jimmy. Kasabay si Angel Mustasa, Joshua Bino, Karen Nicolala, sa Manibela Henry Mata, sa Master Control ang sakuyang kumpadre Pading Nal Baldo. Kan Jigs Baldo Welding Shop, maray na agad yan sa mga taga-dap-dap. Sa newsroom, ang padagos pong pagsumada kan mga istorya, lokal, national, international, ang nagdidirhir dyan, nagsusuperbisar, ang walang kapaguran, News Director Mardela. Katabang niya dyan ngunyan si Madam Shia Leron. Siyempre nagmamonitor man yan, may pinag-asikaso man muna si Angel o kaya si Jen Matthew Baliran. May broadcast man tabi kami, simultaneous ang samuyang broadcast. Both sa traditional radio AM band region-wide and internet worldwide netwide, maray na aga hali sa Pilipinas. Yan ang mga nakaantabay sa DCGB News Online asin sa YouTube DCGB Legazpi City. Ang nagkukuti-kuti dyan kan sa muyang ekipahes si Jerome Nico Martinez. Ako mapan sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Kabafi sa DCGB. Pio Fernandez. Tingog kan banwaan. Tabi sa bilog na kinaaban, nagkadarangog na tabi, nahiling sa telebisyon, nagkabarasan, nagkahirling sa social media, ang sa tuyang panibagong Santo Papa, kapading Nald, si Pope Leo, tama ba yung Pope Leo the 14th, iwanan sa iyang ginamit sa Amerikano, tama, Amerikano baga siya, yan, iyon na ang pastol, iyon sa tuyang ama kan Catholic faith worldwide. Yan. Si Pope Leo the 14th Amerikano. Uy, yan na. Okay na, Padingnal. Yan na ba yung ating uniforme? Ang yan na eleksyones? Yan. Sige. Narumduman ko, bako ND Mar nagpost sa White House ni retrato si Presidente Donald Trump na nakakostyum siyang Santo Papa. Mangumon-ngumon nagkaperang aldaw kan mag-conclave kasubanggi maagahon subago an proklamar na Santo Papa Amerikanong kardinal. Ano daan pading nahiling mo ito sa post ni Presidente Donald Trump na nakakostyum siyang Santo Papa? Gulpingan iso nagkadaragit. Diverse ang opinion. Igwaning nakukonsuelohan, igwaning nga nadadagit sa mga hardliners baga, igwaning yung okay lang. O Presidente kang US, pagkatapos nag-conclave,
ang napili na Santo Papa, Amerikano. May gustong sabihin ngayon si Donald Trump, Mario Joseph, na mga pangyari dito sa tuyo, coincidence siguro, or what? O baka may mensahe si Donald Trump. Baka may premonition si Presidente Donald Trump na masunod na Santo Papa, Amerikano. O di tabian ha. Guwan na kitang panibagong kunyan, leader sa Katoliko sa bilog na kinaban, Pope Leo XIV. Morning! Sa kuyang numero tabi sa cellphone sa mga nag-arantabay man dyan, gusto man mag-participar o mag-paabot ng informasyon. 0942-670-1195 sa Smart. 0942-670-1195 sa Smart. Sir Dudes, marhay na aga tabi. Morning, Papa P. Yes. Morning. Opo. Ama yan na bala-bala mo. Baka mananggan. Nabayadan ni Trump. Ika talaga. Narumduman ko lang. Nag-flashback kaya sa memorya ko. Nagkaparebagang aldaw sana ito bago mag-conclave, nag-post siya ka na araw-laan. Yung nga na ito, yung na ito Dahil kakaya. Wala pera mahal na Diyos. Yung nga baga na. Sige. Ilingon mo. Yung baka Papa P, tama itong mo. Was it coincidence or what? Mayaman ba si Trump? Dahil gagana, Mario. Sige, sir. Okay, thank you. Si Sir Dudes ba yan? Ay, nako niyan lang kita, pero ang conclave is a very sacred ritual and sacred na prosedimiento, tradisyon na naka-embed na po dyan sa satuyang hierarchy kan Catholic faith sa Vatican. It is well respected and time-honored tradition and process na pinagsusunod sa pagpipili po kang kunyan kan Santo Papa. Kaya nga di ba conclave, tiga para explicar yan kan kapadean, nahihiling ta na sa telebisyon, nababasa nahihiling sa internet, nababasa sa dyaryo, na nandangog sa radyo, ang proseso. Kaya nga ni conclave because iyan po, it is free of any outside influence. Ultimong signal kan cellphone duman sa Sistine Chapel ba yun? Duman sa conclave, pinutol and nakalak iyan. Igwaning termino na pinagagamit pag dapat nang magluwas sugabos. May terminong pigagamit. Nalingawan ko lang sa terminolohiyang Latin yata yun o Italiano. Mamanda na parang leader maninda duman, luwas na ang gabos. Pag luwas kan gabos, ang matara duman, yung mga kardinales, 133 of them, sasaraduhan na ang pintuan, pang hararon na spiritual discernment ang pinagamit nila dyan, free of any outside influence. Kaya napili, nagpitarog ka ng pagpili po kang kunyan, kan Santo Papa, tabi Kailang ining si Trump pa dahil mo masabutan man si Presidente Donald Trump. Ako, actualmente pading nald, nang giraba ko kay ito pading nald. Itong pag kurukustyon na ito ni Donald Trump, Presidente Donald Trump, narumduman ko baga si Sengan ito queer na pinagdemanda-man digdi sa Pilipinas, queer, nakademanda ito niyan. Gagamit niyang costume si Jesus Christ, o yung queer, yung drag queen, tama ba yon? D-R-A-G, drag queen, nag-costume man sa Jesus Christ. Grabe, nagkunyan ito, nag-steer ito ng manlain-lain na opiniones. Tapos itong suki Donald Trump, nakikis Mario Joseph man niya kung tao ini. Ay nako, di bale, yun na po yun
Papa Ping, actually, si Trump is Catholic and Kristiyano. So rival niya na babae is Antichrist. Nagbuto man ng impormasyon na ini akan eleksyon limang kayo sa Estados Unidos de America. Okay. Sige. Maray na aga tabi kay Sir Doc Glenn Thaddeus Isip. Sir Doc, maray na aga tabi sa imo. Kumusta na su paglinig mo dyan kan sa imong mga 12-inch Buddha 45? Yan. Sana po na restore mo pa, Sir Doc Glenn, and enjoy the music and the sound purest as it is, tabi. Yan ang mga LP, vinyl, tabi. Yan. So, yaong paligdi tabi, Doc Glenn, kung gusto mo pa, pagka-eleksyones, pwede yan, kwan, yaong pa dyan tabi. Kunyan mo, ma-restore, mapakinabangan pa tabi. Ano. Doc Glenn, kumusta tabi, and enjoy the rest of the day. Yan tabi, ano. May na-browse kita naman na resulta ng mga surveys, baga, ano, nagkakapirang aldaw, bago mag-eleksyon, ano, na-restore ko po, agihan ko na lang. Sige tabi. Okay, copy tabi, Sir Doc Glenn, ano, igwa pa man digdi ng mga pwede pa siguro ini, ano, yan. Duman sa latest na surveys baga, sa pagka-governor, si now running for governor, Congressman Joey Sarte Salceda, and his partner as vice governor, si Diday Ko, iga po ning very commanding lead, formidable lead sa surveys. Consistent po yan sa mga surveys na ipinagluluwas, either Okta or yung SWS, mga credible po na survey institution na nagkukuanin pulso kan tawo. And very consistent po ang itaas, ang formidable lead nila over their political rival sa pagka-governor and pagka-vice governor. Well, sabi kan mga nakakaistorya ta dyan, and sa tuya na pag-aadal man kan sitwasyon, it shows na talagang yaon man paano ang liderato and yaon ang programa di gobyerno na bako nga ni pading na plano pa sana, kundi sagkod nun yan existing na pipakinabangan kang provincial government o Albay, and pig-ararog nga ni kan gobyerno nasyonal, imaging template man ini kan nagkakapirang nasyones, so mga programa digdi sa provincial government o Albay na ipinagpundar ni Congressman Joey Cayto kan gobernador siya, naka-instill na yan, institutionalized, arog kang education quality for all, yung equal, yung a college graduate for every family. Digdian nagpuon sa Albay Cayto kan gobernador, sinaw Congressman Joey, and running for Governor Giraray, na a graduate for every family. Kan mag-congressman na siya, pinag-amplify po yan tabi, na-amplify iyan, naging lay, nagpasar ning lay duman sa Congressman Joey sa Kongreso, naging lay yan, kaya yan pipakinabangan na kambilog na Pilipinas, free tertiary education for all. Yan. Yaon yan dyan, institutionalized na, nakakuha na sa bilog na nasyon kang Pilipinas. Sige sana yan tabi, talay na yan. Igwaning budget, taon-taon, sag ko na nag-exister ang Pilipinas, and sag ko na daipo halion ang lay na yan, and sisay man ang mahali kang lay na yan na pinaggibo na Congressman Joey, yun na education quality for all, yun na free tertiary quality education. Yaon yan po dyan. Mga pruebas yan, kaya it shows yan na mga surveys na yan, na talagang yaon, kumbinsido, and we are at peace sa ining pagdadalagan man ini, and ining so tuma position in kaso na tiwalaan Giraray si Kong Joey kan mga albayano, yaon ang mga programa yan. Just one of the component of it, na sa iyang programa. Bako nga ning programa, kundi yan na existido na pinagigibong sistema, tabi pipakinabangan na. Lalo na sa disaster mitigation, lalo na sa ining resiliency. Dahil na, ang resibo ni Congressman Joey, grabe.
sa manungod sa disaster resiliency, naipundar ang Albay kung paano magpreparar antes, durante, asin pagkatapos. Resiliency. Naging template, yung sabi template kan ibang mga nasyones, ining sa tuyang zero casualty. Sa ekonomiya, yaon po ang sa iyan plano na mahiwas establishment ng mga economic zones, uyan na international airport, uyan na Philippine National Railway. In fact, naabot nun yan si Secretary Dizon kan Departamento de Transportasyon. Dahil pa nga babalik digdi sa provincial government si Congressman Joey, gulpi na po ang ikinonektar niya na nasa pipeline na madalaga na po yan ng mga proyekto manungod po sa pagpapakusog kan ekonomiya through ining lay down kan ining transportation infrastructure. Sabi na nga interconnected yung relays, ferrocarril, train, airport, pantalan. Gabos yan po tabi interconnected, may mga economic zones na naka-ready programa dyan, and bako po yung plano doable and workable. And which it will spur up pati na po yung turismo, kaya baga kapartner niya Vice Governor si Diday Naco. Si Diday Naco is a cum laude sa University of the Philippines dyan po sa tourism. Because si Congressman Joey do fairly believe na ang tourism is one of the major component po kan pag-spike up kan ekonomiya ning sarong lugar. Remember ka ito kan gobernador siya padignal, narumduman mo so Almasor, Albay, Masbate, Sorsogon tourism circuit. Nakasabay nga ni for a while yung Catanduanes and Camarines Sur and Camarines Norte. Iyan po, pigkonektaran ni Congressman Joey, and ngunya, nasa pipeline na naman po yan. The establishment of this economic tourism, which igwaning forte man kayan si Vice Governor Diday ko, katandem ni ni Congressman Joey running for governor. Diyan po sa lado kan legislasyon, kaya po may mag-steer kayan, kaya halang kaw mambagaan mga ratings man ni Diday ko. And day nagtatapos man ang abilidad man yan ni Diday ko sa tourism sana. Well-versed man sa man lain-lain na ining plataformas di gobyerno na sa iyang na-estabilisa naman sa paglilibot niya po tabi. So, iyan in a nutshell po, kaya day naggangalas iba, it shows ngayon the capability, and saro pa sa nakukuata dyan ng mga resulta, kaya yung nagbubuto sa mga orestoryeta, cross-section of society, first, second, and third district. At least ngayon we are at peace because si Governor Joey, if ever ngayon makabalik sa Kapitolyo, we are at peace ngayon politically. Taday ning pigdaghampang na kung ano pa man nakaso pa ring nald. Dahil parang sword of Damocles na yaon dyan na pwedeng ibaba anytime na mga kaso na pwedeng mahali sa pwesto o kung ano pa man. Dahil ning pighampang na araw kayan. Si Congressman Joey, judicially, tabi, dahil ning problema, dahil ning kaulangan sa pagdalagan ni Congressman Joey. And sa partner niyang ining si Vice Governor Diday ko. Yan. Dahil ning kumbaga, dahil ning kaso na pinagbana-bana na pwedeng iluwas ang desisyon o kung ano, wara tabi. Kaya magkakakonsentra po, kaya anong surveys baga, it shows na araw kaya ng mga nangyayari po kaya sagkod sa ngunyan tabi, nagkakaperangal daw yan sa mga surveys sa SWS, sa Okta Research, gabos po yan, namamayagpag po ang formidable lead kana duwa, pati na yung grupo ninda po digdi sa probinsya ng Albayan, no tabi. Again, ang globe number ko man tabi is 096607301115. 096607301115. Morning man tabi dyan sa mga taga-Daraga. Ang sabi ni MVP, Mayor Vic Perete, ngaya piyo, pakipaabot man sa mga Daraganyos. Ako ngaya, nagtukaw ng alkalde, and ngunyan, naghahagad din sa gradong tiwala kan mga Daraganyos. Nagkaput na ngaya ako kan pwesto bilang ehepe ekutibo. Isi ko na ngaya ang in and outs, kung ano ang sala, kung ano ang tama. Kung ang sala ngaya yaon dyan na daita pwedeng tugutan yan, i-abhor tangaya ang sala na pagpapadalagan kan munisipyo kan Daraga. I-abhor,
igilid. Duman nga kita sa tama. Nagkapot na nga ako kang pwestong iyan. Isi ko na nga ang in and outs ka yan. The black and the white. The highs and the lows. Igwa na nga yan. Preparado si Mayor Vic Perete. Well-versed ka yan. Kaya pigmamantinir ko ngayon na ining sa tuya man ang direksyon nga dyan sa daraga na biyaheng progreso. Administrasyon ngayon may hararom na pagmakulog. Dain ng kukulog. May sabi na nga ni, ang mga sektores dai dapat pagpasakitan, kundi dapat pagmalasakitan. Yan ang mga tindahan na saranit, sari-sari stores, na diiton masan ang kapital. Dahil na nga yan pagbawas, pagbuwisan. Aning tumalubo man, tumalubo man sinda. And pag nagtalubo na, siyempre, ang gobyerno baga, nabubuhay man sa taxes, mabuwis man yan. So, tama sa naman. Because, ang sabi ni Mayor Vic Perete, ang pag-imponer ng taxes should not be oppressive and should not be confiscatory and should not be arbitrary. Susog ngayon sa kakayahan, ability to pay kan taxpayer. Yan ang mga saradit na mga negosyantes. Nagtitinan, nagkapirang bote ngayang suka, tawyo, pigripak na lana, pigripak na tawyo, na saradit-sadit. Bubuwisan mo pa man ngayon. Ay man, dahita na ngayon pagpasakitan. Imbes nga, pagmalasakitan tayan. Sabi ni Mayor Vic Perete. Yan sa daraga. Budaan pag-ataman ngaya kan kaban kan gobyerno. Dapat ngaya nasa itaas yan na prioridad. Saro sa mga prioridad na nasa higher level ang pag-ataman kan paggamit asin patalubo kan kaban kan gobyerno. Bukas na yan sa kuyang opisina diyan sa Sisayman, daing kolor politika. Kung anoan itig mamando kan mga Daragenyos. Oras Pilipinas, halawig ang parada. It's 9:32. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Alam mo ba, iboto na para mayor maraming magagawa. Chino Garcia, Chino Garcia, ating pag-asa, Chino Garcia. Alam mo ba, iboto na para mayor maraming magagawa. Kay Chino Garcia, aasenso ang ginubatan, ginubatan, ginubatan. Aangat at sisigla ang ginubatan, ginubatan, ginubatan. Alam mo ba, iboto na para mayor number 1 sa balota. Chino
Chino Garcia, ating pag-asa, Chino Garcia. Alam mo ba, iboto na, para mayor marami siyang magagawa. Si Soto ang aming mahal, ang pag-ibig ay aming kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aming tunay na nararamdaman. Ito Soto, Senador ng Pamilyang Pilipino, number 59 sa balota. This political advertisement is paid by Lord Alvar, Diplomat Condominium, Pasay City. Kadakulab na woman sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikapi mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa inyong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Mahigos, matinamang, padama kan masa. Iboto, number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa di. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin na ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Totapan. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Shoshomal is the best, at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamak-hatog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Pai, lingaw ako. Ano da nga ni iso numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan ako Bicol Party List. Iyo Pai, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning romdomon. 131 ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List, katabong na, kasurog pa, number 131 sa balota. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghin na nyugon, kada Huwebes alas 11 sagkot alas 12 nin pagkaugtod, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Katabang ta, asin kasurog ta. Si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat Kong Jill sa mga tabang mo. Naitinao, ikatalaga kong Jill Bongalon. Asa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bongalon, numero 1 sa balota. Dimples Romana po. Tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya.
Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Padignal. This time, i-ready natin, Padignal, yung ating mga sister stations sa region-wide. Makakahuron tangon yan na pagkaaga, ready na pa disinda? Okay na, simulcast na kita region-wide sa gabos na PBN radio station sa FM band and siyempre sa AM band. Nadadangog kita region-wide and nahihiling kita worldwide sa satuya man na broadcast sa internet. Kahurun ta ang second nominee and at the same time executive director and mayor kan Ciudad ng Legazpi, si Attorney Mayor Pido Garbin Jr. kan ako Bicol number 131 sa party list. Mayor Attorney Pido, good morning. Si Pio po and nadadangog na kita region-wide and nahiling nadadangog worldwide tabi sa PBN DCGB. Marinaldo tabi Pio and sigabo sa nagtabay kang sa itong programa sa PBN DCGB sa Regional Network nindo. Good morning.
Opo, pag naputol po tabi Mayor Attorney, Congressman, akong marinayal. Ano po? Now, mahiwas ang performance kan ako Bicol tabi sa salud. So mga, kindly paki-refresh po yung memory kan sa mga parang tabi yung sa salud tabi muna tabi Mayor sa health na implement tabi na yung mga plano pa niya to tabi. Go ahead. Ano piyo sa sektor kang kalusugan, dakula ang kontribusyon kang ako Bicol Party List sa sa pagtao ki mga medical assistance sa tuyang mga indigent patient, sa pagpatugdok ki mga medical facilities aro kang super health center sa hararayong lugar, tanganing magkaigwa ki access sa public health and sa tuyang mga kabarangay na hararayo. And right now we are building the biggest hospital in the entire Bicol region. Itong pinag-aapod na Legacy Hospital ng Pangulo, na kung saan sa pag naging operationalize ni by 2027, hindi yan sa may BRHMC. Magkaigwa dyan gisarong 20-story and 10-story building, wherein a specialty hospital, yon ang cancer center, lung center, heart center, orthopedics, women's and child care center. So mga dating kahilingan piyo na pigre-refer pa kita sa Metro Manila. Ini pag naging pag nagbukas na ini, then we will no longer go. Dito na kay Juan magpasiring sa Metro Manila. As in ini magiging available ng mga lunas digdi sa tuyang probinsya, as in sa bilog na Kabikolan. And this will serve not only the Albayanos but the entire Bicol region. Kasi sobra kadakula, the purpose and the plan is to have a hospital na igwaki 2,000 bed capacity. So ongoing ang construction, and the target completion will be on 2027, third or fourth quarter tabi piyon. Opo. Now, papaano ang accessibility kaan kaming mga pobre, mga tiyos, maghelang ba ang matakot yan ta super health center, super hospital yan tabi? Mayor, pido tabi? Piyo ang kagayonan kayo ni, this is a government hospital na gabos welcome ang sa tuyang mga kababayan. Meaning, bako magustuhan sabihin na world-class hospital, pang mayaman ba po? Government hospital. Kung sa presente mo yan, we have a BRHMC na kung saan sa kanyan, pinapakinabangan, zero billing, siguro pag-abot kang oras, mangyayari man yan sa sarong world-class hospital na pagsiserbihan all walks of life. So, day matakot, day mahandal ang mga nag-antabay Bicolanos na kung may kahilangan, yaon, ma-operate na yan na nakulaon na hospital na yan dyan, ngapit na panahon tabi, Mayor Pido, daimin problema ang pag-akomodar dyan. Well, tama po kamo. And we assure the access to public health to everyone. And that's not only public health tabi, Mayor Attorney Pido, may janitor maga dyan, may cashier, may gwardiya, mabubuhay so mga yaon dyan na masusilduhan. Well, tama ka. Ngunyan pa lang sa construction period, it created a lot of employment. And sa pagpadagos ang construction, as in sa pagbubukas kayo ni, another opportunity for our health workers, medical practitioners, and even ordinary staff na ginatos na mga empleyado, doctors and nurses, midwives, medtechs, yan po makrear trabaho. And it will spill over the benefit sa tuyang syudad dahil syempre pag nagtrabaho dyan piyo, mahanap yan key housing, may restoring dito sa tuyang lugar, and therefore our housing program nakaredy man. At the same time, the benefits that it will bring sa tuyang lokalidad dahil syempre may mga spending power yan, magarastos yan hindi sa tuyang syudad, pagabot sa housing, education, and even those primerong pangangaipo na mabibenepisyohan talaga pag ninegosyo dito sa tuyang lugar tabi. And of course, it build confidence also, lalong-lalo na sa mga retirees na permi konsiderasyon is a hospital na konsen kung maghilang sinda, may makakabulong na sarong hospital sa sinda. Pati sa mga karinderiya, butika, maburtuan, mabubuhay dyan. Tama ka, Pio. Sa edukasyon, tabi, gulpi ang nagalaom nagatabangan
ano ang napaki-refresh, ano ang plano pa kan ako Bicol? Sa education, padagos sa tuyang edu assistance. But as always say, we go beyond assistance. In fact, Pio, we are proud to say na sa 15 taon ka sa Kongreso, we were able to sponsor a landmark legislation na pinapakinabangan bakulang ka mga kababayan tang Bicolano kundi kang interong nasyon. Ito ang pinag-aapod na universal access to quality tertiary education na kung saan sa gabos na pampublikong universidad sa Sincoleo, naging libre ang tuition fee. So sa pangarap na Pio na sa lambang pamilyang Bicolano at least may magkaigong graduate kung yan po naging posibilidad Pio dahil sa Ako Bicol Party List as in pag-iriba sa Kongreso sa pagmukna, pag-inak kaining legislations na ini na kunyan na buksan as in natawan ki oportunidad sa mga pangarap kan sa tuyang makakian na makapag-eskwela as in makapag-graduar sa koleyo. Naramdaman ko, water is life. Padagos na ipiglalaban din yan tabi, Attorney, Mayor tabi. Well, tama ka, in far-flung barangays which don't have access to clean and potable water and they na servisyon kasi ng mga local water district ang pinagigibot ay itong papakonstruir padagos ka mga solar-powered water system. And ongoing yan, sagot nun yan, pinapakinabangan and sa ibang barangay na data pa naaabot. Sa short po na pagbalik ni sa Kongreso, ilalaban ni Girara yan, especially sa panahon o during the public and budget hearing na kung saan duman ting nagdidiskutir ang mga budget proyekto tanganing maidara sa tuyang lokalidad. Narumduman ko irigasyones, agriculture. May lay ka mong naipasar. Congressman Pido, kayo ito narumduman ko. May lay sa irigasyon tabi. Tama ka, Pio, and one of the landmark legislation na pinag-sponsor ka ako Bicol Party List, itong Free Irrigation Act na kung saan minapalibre sa gabos na irrigation fees kan sa tuyang mga parauma. As you know, irrigation is one of the major components sa pag-uuma. Dahil kung walang irigasyon, may na siguro didibisilan magpatubo kiparo yan sa tuyang mga rice farmers. And that's why nawara na yun sa saintang agricultural production cost nabawasan sa ng gastuso na subsidized na sa tuyang gobyerno. And patungkol dyan, tabi Pio, padapos magyari ang pagsuporta sa sektor ka mga parauma na kung sa'yo na pagtawag dinhi, pataba, including the agricultural modern equipments. Ayan sa tuyang pinagsusulong sa Kongreso, ganito pinag-asigurar na ang budget kan Department of Agriculture. Kasabay naman itong mga ekipahe na dapat itaog through the Rice Tarification Act. Pati naman ang pagpatugdok ang mga farm-to-market roads ini maging kumaga available sa satuyang sektor kang parauma sa agrikultura. So sa tuyang mga nanay, tatay, lolo, lola, o gulpi man ang naiputumbang nindo tabi kung pido narumduman ko ito sa mga ipinalaban pa nagos na ilaban nindo so sa dagdag na beneficios? Well, to start with, Pio, successful kita dahil from 500 naging 1,000 pesos na isulong ta itong social pension sa mga indigent seniors. Alaga di pa tapos ang laban, Pio, dahil ang ako Bicol Party List, pinaglalaban ka itong pinag-aapod kang universal social pension para sa gabos na senior citizen. Kasi aramtam pangangaipo kasi ito yung mga seniors at their kumbaga old age at di naman sa indang kita, minsan wala na sindang support sa indang pamilya, ang pension kulang man. And syempre, sa pangangaipo ninda, maintenance, the proper nutrition, and that's why we are pushing for the universal social pension para sa gabos na senior citizen. Before we go on tabi, Mayor Attorney, mababa ko kan telit na tabaan maputol na ini. Either duman sa sarong linya ako mapod, already tabi Mayor, madali lang po. Ano po? Sige, tanangin nga ikonta, i-reconnect tagiraray, di kita maputol, duman sa tuyang taon-taon kunyan tama diretso taan na istorya ngunya na pagkaaga yan ito dito tayo sa isang linya makunta si Congressman Pido na Garbin digdi sa linya yan diretso na tabi kita so itong ipiglalaban nindong universal pension para sa senior citizens daing pili
Ano man na rin pagkabuhay tabi, Congressman Mayor Pido? Well, regardless of their status in life, pantay-pantay, because most of the seniors talaga belongs to the middle as well as on the poverty line. So, bako mandit man sa mga dyan Pio, sarang natatawag ka kulang suporta kan sa ilang pamilya. And that's why, kadikit man sa nining tabang hali sa gobyerno. It's one way of giving back to them sa mga kontribusyon na tinaon ninda sa bilog nilang buhay na kung sa'yo nagserbi in nation building, sagod sa pag-uruga kang pamilya, tanganin sa mga aki na nakagraduar, asin na marayan na buhay. So, one way of recognizing their contribution in nation building tabi Pio sa yung mga senior citizen. And that's why ako Bicol Party List will continue to push for the universal social pension. Gulpi ang mga gobernadores. Gobernador kang Sorsogon, Catanduanes, nagpapasalamat. So Sorsogon, gulping bulong duman tabi pala Mayor Pido, no? Well, in the entire Bicol region tabi ang ako Bicol, katabang ta mga gobernador nindo sa probinsya kang Catanduanes, si Governor Buboy Cua, sa Sorsogon, Bukang Bibig ni Governor Buboy Amor, ang tabang ta sa sektor kang Kalusugan, lalong man duman sa probinsya kang Camarines Norte na pinahiling pasubalota niya sa tuya kasuhapon, daradara niya ang ako Bicol Party List, si Governor Dong Padilla. Sa probinsya kang Camarines Sur, katabang ta mga mayors and district congressman sa partido area, pati na si Mayor Ligacion kang nagadigdi sa probinsya kang Albay, lalong-lalo naman. And then solid na solid tabi ang probinsya kang Masbate na konsehin si Governor Tony Ko, acknowledge ang suporta asin tabang programa kang ako Bicol Party List. So all in all, nagkakasararo po tabi Pio sa Bicol Region sa pagsulong kang ako Bicol Party List sa kandidatori kay ni sa party list system. And salamat ding humpay na pasasalamat digdi sa mga leaders na ini, including the mayors in the entire Bicol Region tabi Pio. May naramdaman ako, Mayor Atty. Pido, so mga eskwelahan. Ano ang plano pa? Dakol nang naipatugdog. Ano pang yaon sa indong pakete? Well, padagos na pagpakonstruir mga new classrooms. Let me mention specifically here in Legazpi City. When I assume office as the mayor of Legazpi, tulos-tulos 77 classrooms, bagong classrooms ang pinagibo. Sunod, this year 2025 of similar number, tanganing matugunan ta sa pangangaipo, deficiency sa classrooms ma-address ta, pangangaipo kan sa tuyang mga pareskwela. And siring man sa ibang lugar pinagigibo man yan sa tercer distrito, sa primer distrito kang Albay yaon presente ang mga pinagigibong bagong classrooms tabi Pio. And same with other parts of the 6 provinces of the Bicol region. We believe that education can change lives, can break the cycle of poverty. Ako paano bilang representante kang ako Bicol, saro ako sa living testimony dyan tabi Pio. And that's why the most important sector as we consider the sector of education, padagos may susulong as dataon may prioridad. Mayor Attorney, despite ining mga negative and malicious imputations na ipinagbamarabad sa ako Bicol, numero 2 na kita sa survey, numero 3 arog kaan, number 2, number 3 sa surveys. How would you encourage the entire Filipinos, Bicolanos, lalo na nasustindiran ni tabi na nagdudua sa mga surveys? Pio, iyan ang satuyang pasasalamat dahil ang mga Bicolanos focus on kumbaga subunga sa produkto bako so superficial, but they really based on track records, on kumbaga pagsiservisyo as in kung may existidong programa sa satuyang lokalidad. And ini ang pinahiling kang ako Bicol Party List for the past 15 years. Ang social media talagang source of information na grabe ang malicious imputations sa samuya. Alagad, it is always the truth that comes out. The truth will bear us out na talagang pagabot kang oras, isa yung may naginibuhan, isa yung may konkretong programa, isa yung may presensya sa Kabikolan, dahil iba po ang ako Bicol Party List.
Kung ikaw ka pang gustong idagdag, nagdadangog ang bilog na kabikulan ang Pilipinas tabi, and even worldwide, tanadadangog mo kita nahiling sa samuyang broadcast sa internet. Sige tabi, we will listen very carefully. The time is all yours tabi, Mayor Atty. Congressman Pido. Padagos lang po ang samuyang walang sawang pasasalamat sa mga kababayan tang Bicolano. Ang ako Bicol Party List, number 2 niyan sa survey nationwide. Bako imposible na maging number 1 kita pag-abot kang pirilian sa maabot na Mayo 12. Mga kababayan kong Bicolano, padagos po ang samuyang pagserbi. Ang commitment mi na padagos na irepresentar ang intereses ng mga kababayan tang Bicolano. Totoo, as in aktibong partisipasyon sa Kongreso, pinapahiling mi sa Sendo. Sa maabot na pirilian, ang ako Bicol, numero 131 sa balota. Sa pagboto po sa party list, saro lang po ang pinagboboto. Kaya diretso ka na, sa likod kang balota, yaon dumang ako Bicol, hanapon, so numero 131, bilugan, sugari hugis na itlog, day magsobra, day magkulang. Ako Bicol Party List, 131 sa balota. Salamat po, Marinaldo. Mabuhay tabi, Mayor Pido, Atty. Congressman. God bless, mabuhay ka mo. Si Congressman Atty. Pido Garbin Jr. ang nominado, saro sa mga nominado kan ako Bicol Party List. Maubulta ang programa pakalis kan bareta ni Jen asin mga hanap buhay. Bay, lingaw ako. Ano daangani iso numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan Ako Bicol Party List. Iyo pay, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List, 131. Pirmi mo nga ning romdomon. 131 Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa, number 131 sa balota. Segundo distrito, ang board member niya to. Maasahan ta, Glenn Casulla. Makatawo, makajos, yan si Glenn Casulla. Glenn Casulla, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Casulla na. Board member Glenn Casulla. Since nanalo, promo na. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra Products at i-claim ang prize sa partner outlets. Since nanalo, promo na. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay-Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Malagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 4 minutos pasado alas 10.
Tanghali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Daipang oras ang House of Representatives para aksyonan in kaso opisyal ng akuon kang Kamara ang impeachment complaint kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sigon iyan kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Kasimbagan ini ni Romualdez sa pagbalo na pagsumiter ng reklamong impeachment kontra kay PBBM ni na dating National Youth Commission Chairperson Ronald Cardema, Congresswoman Maria Cardema kang Calamba City. Sigun kay Romualdez nakabreak ang sesyon kang Kongreso asin nasa seminar man si House Secretary General Reginald Velasco na sulamentang pwedeng magresibi kang impeachment complaint. Apisar kin sinabi ni Romualdez na pabayaan sana ang mga gusto na magsumiter ng impeachment complaint kontra sa Presidente. Ang impeachment complaint kontra kay Presidente Marcos da ipapigresabi kang Kamara dahil wala pa si Secretary General Velasco kung kaya plano kang mag-agong na Cardema na magbuelta sa Kamara sa Martes para inisagiraray na isumiter. Yan ang pangalas 10 ng Bareta hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Bayaran Marinaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Joey Salceda. Siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth, albay mahal ko yan si Diday ko. Diday, Diday ko, Diday, Diday ko, Diday, Diday ko. Diday, Diday ko, Diday, Diday ko, Diday, Diday ko. Iboto si Diday ko para vice-gobernador numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Oy, kilala ka ba si MVP? Sino yung magaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga at susuportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pinipiin ko. Yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Ang Desloria. Determinado
para sa mga albayano, sa mauswag na distrito. Kaibanan si Kaloy Gloria, ang mahalbig daragang Gaspi, manito para purato, magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsarado, sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, ang mahalbig daragang Gaspi, manito para purato, magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Para sa 100% pag-unlad, para sa 100% pagbabago, para sa 100% paglilingkod, Kanipagya. Para sa 100% Pinas, 50 tayo, 50 si Emmy, hati mo si Manny. Manny Pacquiao po, number 50 sa baluta. Political advertisement paid for and by Emmanuel Pacquiao, NLSA Road, Lagao, 1st and 3rd, General Santos City, Tadianga, South Cotabato, Region 12. Si Sotong aming mahal, ang pag-ibig ay aming kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aming tunay na nararamdaman. Lito Soto, Senador ng Pamilyang Pilipino, number 59 sa balota. This political advertisement is paid by Lord Alvar, Diplomat Condominium, Pasay City. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Rabi Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Para Mayor kan Siyudad ng Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Rate. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Rate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Rate para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pai! Ang sabi baga ni May, sarusa ng party list ang bubutohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo ang Pai? Parareho pa lang kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa, number 131 sa balota. Arangkada Banwa, Arangkada, daba kong banwaan, matian ka uswagan, mga gibong karahayan, papakusugan paan, gabos na mga programa, makaskas na serbisyo, silalbaldoan matao, sa mga daraganyo. Mga napo na ni Mayor, awin baldo makusog pa, sa iyang esposa, lalbaldo malalaoma, sa banwa ang daraga, kay lalbaldo na, kay lalbaldo kita, papakusugon an arangkada. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Thank you so much. Good morning yan sa mga taga Vira, Catanduanes. Yan, si Boboy man, napapalaban ko niyan bilang alkalde kan Vira, Catanduanes. Pahayag ba niya ni Boboy ngaya, haloy kitang nagsiserbi, padagos nagserbi pa, digdi sa Catanduanes. Kunyan sa mga taga Vira, tabi, ma-focus na kita. 15 taon ang pagserbi bilang gobernador.
and dakul po ang daradarang pruebas man na pag-konektar kan gobyerno sa gabo sa sektores kan sosyudad. Lalong-lalo na dyan po sa mga taga-Virac. Kaya ang sabi ni Governor Boboy, digdig niya kita sa barangay Boboy. Tapag sa barangay, sarabay-sabay nga kita. Ang koneksyon kan gobyerno ipamati, ang serbisyo kan gobyerno ipamati, iyaong kita gabos sarabay-sabay sa dalagan kan pagbuhay-buhay dyan sa barangay Boboy sa Virac, Catanduanes. For mayor dyan si Governor na running for mayor Boboy Cuba sa Catanduanes. May istorya kita dyan sa luwas, bungkaras man kanil formasyon. DZGB On the Spot Report. Si Angel nasa linya. Angel, good morning, please go ahead. Oops, naputol. Nako, yan. Hello? Sige, go ahead. Angel, go ahead. Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa tuyang mga paraan tabay sa mga dagdag nga bareta. Sumanakat na sa 45 show cause order ang naipadarakan Commission on Election Bicol sa mga kandidato sa rehiyon dahil sa aligadong vote buying. Ini ang datos na itighira sa DC Zubinus muna na pagkaaga ni Comelec Bicol, Regional Director Attorney Maria Juana Valesa contain halis sa nasabing numero pila sa dakol ka ini Sir Pio duman sa imong probinsya. May 27 ng show cause order ang naipadara duman sa mga kandidato. 15 kainian sa Camarines Sur, 2 sa Albay, asin sa Sorsogon. Sinabi ni Attorney Valesa na sagod sa ngunyan, bukas ang sa indang opisina asin ang Task Force kontra Bigay sa pag-akseptar ng mga reports manungod sa aligadong vote buying asin iba pang bayulasyon na nakukumutir na pag-bayular sa pulisiya na ipiglatag kung komisyon. Ipinaliwanag ni Valesa na para sa mga gustong magpaabot ng informasyon manungod sa pigsasabing barakalan ng boto ngunit napapaharanin na sa ng eleksyon sa Lunes asin iba pang reklamo, pwede sindang magpasiring sa indang opisina dyan sa Rawis, sa mga provincial offices kan Comelec, and then sa mga nasa munisipyo asin syudad na harani sa indang lugar. Yan po, Sir Pio, ang mga dagdagtang informasyon with Kuya Boy, Angel Mostaza, DC7 News. Salamat, Tabi Angel, sa mga dagdag na informasyon hali man dyan sa Commission on Elections. Yan. Good morning, Tabi dyan. Sa gabos niya itong karaan tabay sa Comelec. Oy, nako, kumusta palang Tabi sa tuyang partner sa operations kan DCGB si Sir Raul Calio. Sir Raul, good morning. Thank you so much Tabi kay Sir Raul Calio sa panagos na suporta sintiwala kan sa DCGB PYZ Enterprises dyan sa Orosite kan Legazpi City for all your telecommunications needs, wireless telecommunications needs. Yaon dyan kay Sir Raul Calio, PYZ Enterprises. PYZ Enterprises. Dyan po sa may Orosite kan Legazpi City. Sandali at may tumatawag.
Yan, may mga concerns kaya na manungod ini sa dalaga ng Kangkunyan kan sitwasyon tas digdi sa bilog na Kabikulan, Albay, Catanduanes, Tabe. So, good morning kay Sir Raul Calio diyan sa PYZ Enterprises sa Orosite for all your wireless communication needs. The best partner tayo ni sa komunikasyon digdi sa DCGB PYZ Enterprises, Papa Yankee Zulu PYZ Enterprises diyan sa Orosite. Hanapon lang nito si Sir Raul Calio. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Day tabi kalingawan sa aga may mga special programs kita tabi Good morning kay Ma'am Rain Bitare. Kay riba tama rin sa hanap buhay si Madam Rain Bitare, si Reyna, ang Reyna ng broadcast media. Ay, Madam Rain, nakantabay ka patabi. Sabi ni Madam Rain, nadangog ko na naman yung suboses mo. Madam Rain, kumusta ka na tabi? Good morning sa imo sa tropasin sa familia. Ang Reyna ng broadcast media, Reyna F. Bitare. Good morning man tabi sa gabos na mga taga Segundo Distrito and pahayag man ni Kaloy na Andes Loria, ini po tabi sabi ni Kaloy ngaya piyo sa gabos na mga taga Segundo Distrito nalibot tangaya cross sections of society dinangugta pinag-internalize ta asin igwa kita nin pagsabot plano para diyan sa mga nagbuburutwa na mga concerns kan cross section of society. Kaya ngani ngaya yan ang kalinga ni Loria tabi naglibot Magnito, Rapu-Rapu, Kamalig, Daraga, lalo na sa Legazpi. Naglibot ang grupo man si Kaloy nagdyan sa Indo, dyan sa mga naglalaba, nag-i-standby sa kanto, nagluluto dyan sa karinderiya. Gabos iyan tabi so inabot kang kakayanan kang paglakaw-lakaw ni Kaloy Andes Loria sa Segundo Distrito. Nagsagum sa puso as inisipan ni Kaloy na gulping dapat na asikasuhon sa pagmamaniugot man na ma-change lamang ang dalagan mindset. Primero, mindset kan sa tuyang mga parantabay lalo na sa Segundo Distrito manungod po sa governance and pagpaabot ining atensyon kan mga pangangaipo kan sa syudad basado po sa tamang programming, tamang pag-implementar ng mga proyektos lalo na sa infrastructure. Ba ko itong basta-basta sa nataan sabi ni Kaloy Andes Loria, kwarta ngaya kang tawon pigamit dyan bako itong balbal sa nangining balbal ning proyekto maski sain paagihon tangay ayan sa comprehensive assessment yan na mga infrastructure projects and bago ngaya itugutan bago olokaran ng pundo i-assess kung kaipuhan ba talaga yan kan komunidad, tama ba ang bubugtakan kan proyekto tanganing day masayang ang kwarta kan gobyerno. Saro sa mga ipinaghahatag man ni Kaloy Andes Loria. And ikaduwa itong supag empower kan kada saro kan komunidad na igwang kakayahan na mabuhay na dahil na magparalaon pa sa gobyerno, magparaasa sa donasyon, sa solicitation, sa politiko, sa kandidato ta kay po ngay may dignidad ang kada sektor kan sosyedad. I-empower. Paano ma-empower ngaya? Magduman kaming mga nagbabalong magserbi, aramon ang mga pangaypo ang problema, then duman maglehislar nin mga leyes na ma-resolver kang problema kan banwaan. Kakulangan sa trabaho, sa salud, sa medisina, ekonomiya, edukasyon, gabos. Ining chance sa paghanap buhay, gabos. Iyan, ma-in place iyan through empowerment na ang mga tao po ang dadangugon anong problema then maisip ng legislasyon taganing maresolveran iyan.
And in that sense, tabi nga ma-empower niya to ang komunidad individually and collectively as a community dahil na magparalaong mo sa politiko, sa gobyerno na magparahagan na kahirak ng baga nga kayan. Pero nawawara na sa dignidad nung nagpaparapanghagan na sa nasulusito kung tauan tasin na ning tsansa. I do fairly believe niya na pwede pa magkaigo ning change, real change mindset yan yung mga pigaparaduduma na susolisitan hagadan kung ano-ano maabot niyang punto na mauubusan andi pag nasa pwesto ngaya kumuday ng maduman nang iisipon o makurakot na ngaya kung maputol ngayon araw ka na cycle tabi o yung manansaro sa mga core principles na ipigahatag man ni Kaloy ang Desloria po digdi sa segundo distrito kung Albay. Sabi ni Kaloy, sige sa na ngaya. An sa tuyang paglibot-libot man, an sa tuyang mga paghatag man kan sa tung sadiring kakayanan para po sa mga taga-segundo distrito kan Albay. Padingnald! Ano natabian sa imong desisyon dyan? Pwede na kita, hilingan ang kalendaryo. Salamat kan sa ino pagantabay. Viva Senyor Santi Cristo, mahal na Diyos ang magbantay. Sa inyong nadangog ang programang Tingog